السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله, toujours في le module de la génétique. On va étudier la génétique de la drosophile. غادي نشوفوا la détermination du sexe chez la drosophile. Alors, avant de commencer, خصنا الأول نشوفوا le sexe وكيفاش comment on va déterminer le sexe chez les mammifères. و باش كنقولوا les mammifères, c'est-à-dire نقدروا نهضروا على l'être humain, donc كيتعتبر من les mammifères. Alors, اول حاجه قبل ما نشوفوا le sexe chez les drosophiles, غادي نشوفوا le sexe chez l'homme وكيفاش كنعرفوه. Après غادي نشوفوا le cas ديال les drosophiles. Alors, comme vous le saviez, le caryotype هو اللي كتشوفوه هنايا. Donc هذا c'est un caryotype d'humain normal. Donc le caryotype كنديروه باش كنعرفوا le sexe ديال par exemple في هذه الحاله ديال l'homme, le sexe ديال l'humain, donc soit mâle, soit femelle. وايضا باش كنشوفوا دوك les anomalies chromosomiques, بحال les anomalies sont nombreuses, بحال اللي déjà شفناهم, بحال la monosomie ولا la trisomie au niveau de chromosome 21 ou bien 18 ou bien 13, ولا في les anomalies au niveau des chromosomes sexuels. Alors هادشي علاش كنديرو le caryotype. Donc في هاد الحالة حنايا on vous s'intéresse plus pour déterminer le sexe, soit mâle, soit femelle. Alors, كيف ما كتشوفوا, le caryotype d'un humain normal فيه الى حسبنا هنايا نلقاو 1, 2, 3, 4, 5 حتى ل 22. Donc 22 نزيدو عليها هاد les chromosomes sexuels هي 23 paires de chromosomes. Donc 23 paires de chromosomes. Alors هاد ال un كيتسمى paire de chromosomes, deux paires de chromosomes. Donc عندنا 23 paires de chromosomes اللي هي 46 chromosomes. Donc الا جينا نحسبو هي 1, 2, 3, 4, 5, 6, donc نلقاو 46 chromosomes, صافي. Donc هادو اللي كتشوفوهم من ال un حتى ل 22 هادو كيتسموا des chromosomes autosomiques. Par contre هادو اللي بقاو, هاد 23 هادو كيتسموا des chromosomes sexuels, صافي. Donc هادو c'est un paire de chromosomes sexuels, صافي. Donc باش ديروا la distinction entre chromosome autosomique و chromosome sexuel. Alors في هاد الحاله الا بغينا نعرفوا باش نديرو la distinction entre mâle et femelle, كيف ما كتشوفوا هنا عندنا X عنده un chromosome et Y عنده un chromosome, donc هذا c'est un mâle. الا كان عندنا deux chromosomes, يعني un paire de chromosomes في le X, donc كنقولوا c'est une femelle, صافي. وال Y غيكون خاوي ولا des fois des caryotypes ما تلقاوهاش كاع ال Y, صافي. هذه هي la distinction في l'être humain. غادي نمشيو نشوفو دابا le sexe chez la drosophile. Alors بالنسبه la drosophile, هنا كيقولوا لنا بلي l'ADN chez la drosophile est réparti inégalement en quatre chromosomes numérotés de 1 à 4. Le premier peut avoir deux formes, X et Y. C'est-à-dire, بلي chez la drosophile, عندنا 4 chromosomes. شفنا chez l'être humain عندنا 46 chromosomes, هنا عندنا 4 chromosomes. كيفاش كيكونوا هادو؟ Donc في sexuel و في l'autosomique. Donc ils sont numérotés de 1 à 4 و le premier chromosome, كيف ما كتشوفوا هنايا, le premier peut avoir deux formes, X et Y. Donc le premier غادي يكون sexuel, ياك, peut avoir deux formes, X et Y, et les trois اللي بقاو qui suit le premier, donc غيكونوا 2 ou 3 et 4, هادو ce sont des chromosomes autosomiques, صافي. Donc كيف ما كتشوفوا هنايا هادو هما les types ديالهم. Alors دابا نمشيو on va entamer la détermination ou bien on va déterminer le sexe de la drosophile. Alors هنايا شنو كيقولنا؟ Donc كيقولنا la différence génotypique entre mâle et femelle a été mise en évidence dès 1910 par Morgan. Chez les mammifères, la présence d'un chromosome Y détermine le sexe mâle. شفنا déjà بلي chez les mammifères ou bien l'être humain باش كنعرفوا le sexe بهاد le Y. Donc الا كان عندنا le Y, donc راه le sexe mâle, donc هادي باينه. Mais chez la drosophile, c'est le rapport entre le nombre de chromosomes X et le nombre d'autosomes اللي هما 2 et 3 et 4 qui joue ce rôle. C'est-à-dire شنو قالنا هنايا؟ قالنا باللي chez la drosophile باش نعرفوا le sexe ديال la drosophile كنديروا واحد العلاقه اللي هي le rapport entre le nombre de chromosomes X, donc le chromosome sexuel X, et ce n'est pas Y ولا شي حاجه اخرى, donc X, et le nombre d'autosomes, يعني دوك les chromosomes autosomiques اللي شفناهم déjà اللي هما جوج 2 et 3 et 4. صافي قلنا كاين 4 chromosomes, le premier كيكون chromosome sexuel et le reste 2 3 et 4 كيكونوا des chromosomes autosomiques. صافي donc غادي نشوفوا واحد ال schéma ومن بعد نجيو نشوفوا هاد le tableau هذا باش تفهموا مزيان. Alors هنايا par exemple هذا هو un caryotype ou bien هنا باش pour déterminer le sexe. Alors عندنا هنا في هذه الحاله عندنا X, Y, هادو هما les chromosomes sexuels numéro 1 par exemple, وهنا عندنا les autres, يعني les autres chromosomes autosomiques. هذايا un exemple باش تفهموا. Alors pour déterminer le sexe شنو غنديرو؟ غنديرو وشنو قالنا العلاقه؟ Le rapport de déterminant de X, يعني le déterminant de X ou bien le chromosome sexuel de X. شحال عندنا من واحد؟ عندنا واحد هنا في هذه الحالة, donc واحد اللي هي X sur le nombre d'autosomes اللي هما هادو. شحال عندنا؟ عندنا جوج, donc 1 plus 2 اللي هي جوج. Donc هذا c'est un mâle حيت عندنا هذا كبر من هذا, donc هذا غير X وحده عندنا. صافي نشوفوا le deuxième exemple. هنا في هذه الحاله عندنا جوج ديال les X ياك, donc 2 sur 2, عندنا جوج تاع les chromosomes autosomiques, 2 sur 2 غتعطينا واحد normalement هي هذا c'est une femelle. صافي ou bien تقدروا تكتبوا هنايا 2 هكا 2 باش نديرو la distinction entre le déterminant de X et les autres chromosomes autosomiques. حتى هنا نقدروا نديروها par exemple نديرو 1, يعني بحال اللي كنديرو la distinction كنقارنو 1 ديال X مع جوج ديال les autres chromosomes autosomiques, donc يعطينا un mâle. صافي donc غادي نمشيو نشوفو هاد le tableau باش نزيدو نفهمو. في هاد le tableau شنو درنا؟ عندنا le génotype, عندنا les autosomes اللي هما هادو autosomes, عندنا في هاد الحاله جوج جوج في كاع الحالات جوج. Donc هادو les chromosomes sexuels في كل حاله وكيفاش, donc كل حاله غادي on va déterminer le sexe. وهنا les phénotypes, c'est-à-dire soit في الحاله ديال l'homme et la drosophile. Donc كنشوفو la différence هنا كنديرو la comparaison entre l'homme اللي هو des mammifères, considéré comme un mammifère, ou la drosophile. صافي donc غادي نبداو نديرو les calculs. هنايا كيف ما كتشوفوا le chromosome sexuel الا عندنا Y, automatiquement بالنسبه ل l'homme c'est un mâle, وبالنسبه la drosophile غادي نديرو le rapport entre le déterminant de X اللي هو واحد في هذه الحاله عندنا un seul X واحد sur les autosomes اللي هما جوج, donc واحد على جوج, donc c'est un mâle. صافي نشوفوا le deuxième exemple. Donc عندنا هنايا Y, c'est un mâle بالنسبه ل l'homme, ولكن بالنسبه la drosophile نشوفوا les déterminants de X اللي عندنا جوج على جوج, donc femelle. صافي واحد par rapport لواحد ولا جوج par rapport لجوج, المهم mais يكونوا عندنا les égaux, sont égaux les X مع les autosomes كيكون femelle, sont égales les X مع les autosomes يكونوا égales كيتسمى femelle. Alors نمشيو نشوفو le troisième exemple. عندنا. Les chromosomes sexuels X, donc بالنسبة ل l'homme, c'est bien sûr femelle. بالنسبة la drosophile, غادي نشوفو نديرو جوج على جوج, donc femelle. نمشيو le quatrième exemple, donc عندنا X, c'est-à-dire femelle. غالبا كتكون femelle الا كان عندنا في le caryotype. بالنسبه le caryotype de l'être humain, عندنا هي X وحده, donc كيكون واحد l'anomalie chromosomique وكيكون عندنا une femelle stérile. صافي, donc عندنا واحد على جوج, donc عندنا mâle بالنسبه la drosophile. Le cinquième exemple, donc عندنا 3 X, automatiquement c'est femelle بالنسبه l'être humain, بالنسبه l'homme, و عندنا 3 sur 2 تعطينا femelle. صافي, هنايا عاوتاني عندنا X Y Y, mâle. Anomalie هذا راه ce n'est pas normal. وعندنا واحد على جوج تعطيك mâle. صافي, donc j'espère تكونوا فهمتوا هاد la détermination de sexe chez la drosophile. عندكم شي question ولا شي حاجه, تلقاو صيفطوا لي في adresse électronique اللي كتبان لكم هنايا ديالي. Bon courage.